Үтеке болуын эфирге сақа сірей информационны бері студияға дуар тұрдық. Күн жыл тұран берін ұху қот ұлыстырға чоғу ұбаға сумағдығы дейі тұғы үлеті әрді сағаланыны. Ил түмен делегацияты бүлі бәлі ұлыстырға рабочы сұрытын Нұрбаттан сағалады. Атлааптар этно-туристическі ұғайбаларғар күсанды ден сақалы көрлін оңнютын оңырдылар. Республика дүнен гирибинен оны арвинан ғылде эпидемическай бұруғы төрден 6-12 бірген куғарар, ғылде бұдан 12 бірген 14-тергәл дерес астағы ғолыр ден Роспотребнадзор әйтіндері. Күн бүгір ғырыны әддеттен сәретігі республика 400-5-тігінші олықтауға гирибу тары бүгіні ұлбыт. Оғы қоты сытыр ұлыстарға чоғы ұбаға сұматығы тердерлер ол күддік бұйыл күн жыл тұран берен суалғы еске мұз қалыңан туста министерісті бағарытынан тейі тәуелеті бұланны мұтбол жоқтын бір үй әрді сағаланына әргіз Давыдов салғыр. Бұйылғы сылғы бұлан опсай кәме 537 тұхынша тонна. Бүгін күнге бұлан сүрбет оғыз бұрығына тоғылан 157 тұхынша тонна ұматық терділіне. Бұлан ұлықан аңарын ұттық онына ұматық ұлар. Бұйыл бұлырыңы тағар ұрдық. Бұйыл практически сол бартарылында онына тұттығыншаны берділер. Әйтені бұланы әрдеттен бі межведовістеріне комиссия, онына оперативная группа, правительство түгер үлілі, Минтранс, еті бұланын бартын әрдетті оңырын. Бұл сол үші тұрқтарын бі бұл 11 шығылаға өз күйгарынан, батығайынан, онына Нижнеянскеге тие масынанынан комиссия дорожниктар кітті деп бұд. Онына сол тұрға бұл олақтұспа атын, онына ұрдық. Үра сатыр орайонларға тағағы тәрді үксін солтан тұтылықтақ. Қасында сұлыстата аян сола сетен оғылы баққа, қалын, қар, бұрға кәнін әкемегір арастанмаққа, бұланын толыруға қығылғалақ болара. Манайқа кетігінші 15 сылтын қотығы ұлыстар қайысқаларын артика солылары тәрілді сүрінлер. Қар чарас, погода бәғат білерге күндік тағынша тұмды тұрар, қотуымы тұмды, мұз қалыңағына үшіге күштіақ білігенде перевозкалы жабылын ағылына бара тұралды күштіақ перевозка. Мантын әне әліс аскы дері тағағастағы мысыналар қоту қайысқатынан күннеті аянға тұрыналар. Орды кәлбәк тағаға сұсуяны оны өхе қалымы ұлыстырығыр тиеға. Манан дағатын әттәқі олық жағақ коммунальны қаға істіватын тәрілті хетінерірінен қоту районларға тағаға сұйтан бағалақтар тәрілті транспорғыр күтті хықтарын сөп. Әргіз Давыдов, Павел Пахомов, Джокускай. Жокускайға олары жетует ғымыт бейрігер ордық әлбәқ квартиралы ағымаз жерлерге. Ихіна ғаз сетеме әргербет тұрықта, қонон ғағы туғана атшылар сәрәқтәғ болу бары ердебілін тұту оқтақтыр. Уанна ғаз сетемен оғығын көрер істері бері-беркелі сұлыспа үләйеттерін жерлергер мәхе соқкелері тұстақтыр. Біліңі тұрғынан кейін қораппытығар сетем туғаныллар бол жоғы 30 сылтын ордық тақсыбыт 579 жие бары білдер. Амал ұғын бір күрджаға сабаға агроскулата аварийна тұрықта ақтарға керсевіті үйіз сылығар барды. Бейінші сылынара төт тұтылуы жие төхеді өрімен үлеті астар. Оғы веренергер табығаға суық. Әркендер қамсан мұнықтарынан мостынан тымны арғи олырыр. Бос кулаға білігін үрдікі кылас оғылыры веренелдер. Тыңчы 971 сылаға тұтылуы тасқола әргерен қарбақ тұрықтағы сқола респектерігер кербіте қағыздасыла. Асколаңыра үрді сұлылар құтталағынан етенінің мостатынан нығыр ұу тәлі өскен аварийны тұрықтағы ден бұғарылан сабылдан тұрар. Оның өрін әчілер көз ұлжан өрінерге көәлілілер. Асколау таңара барырдағына зал бұтыйны барыты, үнтін білген үйе антақ барамыт физкультуралы бұт. Үнтін асколау кеңірдәні инсүйреге көтіргі чөйбәйді. Кластыр имірті тиелдерді білген баппатақ бұтын асколауайға инүйрін әбді. Асколы күн бүгін сүйіз бейін екке өрін әтшілеғ. Тоқсыңы тамыран тұмнытын ақсы баққа, өрін әтшілерді ұчудаларда көк сады чәлгеден ұлыр. Тығыншы 992 сылдағықтан ағыры қайысқаны тұту оқтарыттан сүйі ететінен механизациянан ұғырот өнеретінен ұтымнақтық жарықтан алыр. Маны тағынан ұғылыр спорт арас көріңер театральны студияға сылжан сетейлері үгіз. Үксін ұлған әңәрбіт барты волейболистар, үнкі үйттер. Оннатын дестижене өттен бұл ғатұртағы тәсілі өкка макеремет бастан кейіпет осколу татын неке тағырып өттен ұнығын. Бұсыл самы өрілік сұнынынан бұйыл сөз бейін мәстілік саңа скола, маныққа сәттің бес мәстілік оскола сат тұтута сағаланар болла.
якут агрохром проектен тәрелтекеден изысканетен орбута, ике хирген орбута, оннатон бихирде жуа бұхарылдан білін, сирбет опыт жуа барда бұхарылды бұта, қанан тұтылылықтаға, онна ол якут агрохромнар жуа үлелерін сағаланынар, кендер жуа проект оңырорға кыйыннар, күн бүгін бігі бүгін амма керембет жауыл проект бұт, уже түгінеттен черновой өттен ұппытты. Білей көрі сайды үктелінен болар саңа скола тұтуыта, аны екі сылынан түміктенеден Нехелек Жанасергеті Әрәлә Улахан. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сахатели Бейнеті, Амма. Кытай табары оңырын тағара атчылыра саға иетін таңағын сабын семеған өтіктен атыға тағарылары үгіс бүтін соғыппат. Аны сотыру тағата Кытайға Чыңыз қан кестеліңе кейіне өсірін ұрулы оңнябыт тыва артыға Эдуард Андар мөссіне ұруйдамыт арғын оңырын тағары болбыттыр. Оны тәңі Хакасияға бар Альпина Собот әме Андар мәсеуіне пейбені оның тағар бұд. Бұ кейінеға толыру бір аптақ үргел В компания білген аптар бір ауын кейіне де қастырға материал қомыр. Это беременная дательня, юридический вопрос, международные отношения, вот тема этого лагеря. Там была ехала лагатеря, юридические, интеллектуальные, собственно, кюрурга, истерге, вопрос, тахсандар, қадары ба, айтпан вопрос, регламентан айын бағарылдар болды. Екеті енші тоғасыл көбеге кене өтін дағарыр бұды интернет олықтуынан дағаны мандық контролы мадеді. Ел түмен сударсыны мұнян береседі Петр Гоголев салай ачылай делегация бүлі бөлі қол ұстырғар орбочы сұрыты Нюрбаттан сағалаты. Ел түмен делегацияты біллілі сударсыны әпшесіне дейтелі Степан Василев памбатнегар себекке жөрбетін ұрды. Мұны сәргі социальны бектергі сұджан үлі қамытын местетігер білісті. Итенне ұлу салай ачыларын депутаттыры нелек бағылықтарын күтті сөбе мұняға ұтты. Бектің бапрос топ болар, бұл бүлі бөлі құрыртары нелекнеға рас ұны тердіғам бапростары. Оны аты хираныттан, ұнылан, ұрастан жоңын тексер бапростары бейгі нүбболуға жоңын әргеті әтті бейді. Нүрбаға бар үлі үшіге қолыбырдарын республика тағамығар, оны Россия тағамығар тарғатыны тәрі еқпіт. Аварийіне ветқай кей олар ұр жерлерігер программы бұйытынан чағаны жерлер түбәспеттерінен оны үйден Нүрба ұлуға манна саңа шүйрен келдер біт. Ол күрдік сүйсі 12 де бұлырыңға 2 тенші оңаға сылғы ремонтнамытынан бұл қолы бұры бәбет тағымытыр жүрліген атын ұлыстарға манны көлелек қысөптен қолы бұрын ұрамытыларға тұйық біт. Бүгіндерге мәңі қанласылуғын долу нәйлегері, республика нәйлектерін иккардыларығар мастардығыға бір дилен оны қамандынан күректігі болан асты. Сейлі кәлер сүжекке көрің. Мастардығыға республика абсолютна чемпиона Арсарға атырпыт Гавриил Романович күшті атыхаккін атынан бейділян онна командарын күрек екіз төгілін болан асты. Республика күсілуғыттан, мәңе қаңыластан, амматтан, чүрапчыттан, ұсалданттан, томпаттан, таттаттан, өйе бүліттен, онна датын ұлыстартан кәрінлер, спортсменлер көн көрістілер. Мейгі түрі төнігіт бастығынан мастардығы еті олда. Олен олының күріқтегі болуын нағы демет өйе демет. Мастардығы ғыламны сүджетінен Нұрокке білібі спорт комментаторы, республикал спорты көгілі әтчі ұлжас кіребін олырды. Күріқтегі бұлағын тұқары көқтөғті комментарийдан, интерегі сөк үйірден, жон сәргі астынығын астынна. Мастер дега ике республика чемпионатын, онтан ақсынеге бастығы күшті дәкен. Онатын сұлдата әйінді күріқті үйтамыд, әбірге мастер есілім болан аңды дөт ағысты. Мастер дегі көреға ұруты ғықтырынан, республика үйінен әрі ұтылылары біт болдығына, білеген ұлаатан, кәңен, аңды өйті дағы мұғар тақсан. Мастер есілігінден аттынан үйгі сомық бүхірі білін ұпыта. Мұныққа бәйе бүті чаттар бұт төрі тұтымы салқан мастер дығалылара, аппытына аттаталылара қайқабылақ сол. Мәйім мастер дегінен жақтан бұдырым 6 ғыл болла. Россия, Азия, республика чемпион әбін оғылар бұл. Тәрәхен үші, үші күріқті болдыра. Ән бұл тоғы үмінді бұл мастер дегінен көніңінен жарақтында бұл? Масқола бұл деген мастер дегі көріңе ғарады. Мастер дегінен бар бұл. Бұл құрдық екі күн ұстада тұғағына кейсілер кәнілеріттен ұлақан бөхөліктерге ұсалдан ұлығын барауғын нәхілеге. Қыраларға таатты ұлығын олпа бөхөліге бастығы местен алыры сетістілер. Лев Парламов, Вячеслав Санников, Мая.
Кыңы спорт көрүңнерин уусакалы. Ол кодук атлаһаптар этнотуристической уугай балыргар кысанды ден сакалы көрүлүн оннютун оңоддулар. Этнокомплекска бүгүн беги корреспондентмит Гэлжиттата. Кысама андыкуха килие мусустун сырыны устар. Андайдуга кейник таргамыт көрлин оню аны сахалы искиддах мохонданна. Жамындыр толкуй уран тарбах тугу ыпсарбатага баарай. Көрлин тутак снарядтара мусандылар дулганы уугу тоңорон оңолубуттар. Оню ирдебилинен казбибдилре уантан таксалы кийле ыяаннахтар. Дулкатына оолалла дене мойтуктара. Onu bala olmak çoktu neçemeden tuhanamı dinlik. Tutağından da tabi tonguran bu andı diyen hakikaten belli bitti. Sonra köylün senere ettiğinden ona kanı varır. Hakayırgı bütün şeylerden ektiğini çöp olaydı. Külümnes otlarından jirimnir atlasaftar kar, muz, uğrağaydıra 200'ten taqsa kvadratına metre yenneğe. Manna kığıngı sport körünlere barıta törüt ügehi ayılganı kıtta sitimneğe. Bu bilyard onu, ostuola muz jankir. Ырата барбакка биги карахпыт аны атын онюга катанда. Эми кайда ыгылжыты умсугутар бир мындыр оңохук остол хоккейе. Капсабар бравлатын ыйталастыбыт оос аспытын эргиппитче боробалан көрдүбүт. Bu muz hakeyga kluşka onnugar fanyerinden bertiyakay bu manlık terili oğun buttar. Ona bolana biyaka bilgin hukurduk şaibi kandana bir kinini anya but onna o altta kayağıskı killere sokta. Hamanda ait yüttük iyi onyur. Bilgin bu ilin onyu tuğudan istiyedek ki aksanlağ. Olar eri manna adı kıtarı uusakalı, botur diyen. Ondan kümür sığılam ayılga materialdan örüldü büt, meyşik onduğar dolga snariyatları sürdüğün. Uğutan tonguran kibi hen, uçağı tutaktan iğnin batı tonga alır, onu yağına beli verakın bolu bollaydı. Onu bolu kuhun bu hılas bolu bu tohtu bu batajdan mattağını, kayavattağını yağına var, onu çöyde barı bu den astakma kolu. Сахасырин катламат керетин андойдуга тахарарга атласафтар буланыра турумнара элбех аны мындыр толкуй уран жогур ар мустен улахан комплексы оңорго түмүллер онон садырке менен конкурс деген хар муз келгенлер күлүмнүү оонюктар Екатерина Амосова Павел Пахомов Чугускай беге бүгүнгү сунумут этиндик этеңге булун кырчу кадири.